Governu da-sia sei fó bolsa estudu ba timoroan hodi tuir kursu iha área direitu, oinsá hasa'e koñesimentu nune'e bele hadi'a sistema justisa iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista, bainhira remata halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, ohin mai informa ba Prezidente katak aban Ministra Justisa Portugal sei to'o iha Timor-Leste atu asina akordu ida, nune'e haruka joven timoroan feto no mane bele hetan bolsa estudu. Mai sei haree hela de'it oinsá mak atu asina akordu entre Ministru Justisa, Ministra Justisa Portugal ho Ministru Justisa Timor nian, atu haree atu halo hadi'a tiha sistema justisa Timor, husi Defensoria Públika tanba defensores públikus sira Estadu mak selu, mas la defende vítimas ne'ebé nusá, defende fali ema ne'ebé iha osan, kazus barak hanesan rai ninian, hanesan buat seluk nian ne'ebé sira bá aprezenta ba ha'u. Xefe Governu hateten iha Timor-Leste, Defensoria Públika Estadu mak selu, maibé la defende vítima sira, ba defende fali ema ne'ebé mak iha osan. Xanana dehan, juís sira ne'ebé mak iha Portugal mai Timor atu ajuda de'it, husik juís timoroan mak deside hodi hakerek rasik. Emerenciana Pinto, STL News.